Yan, model ng tubig. Yan, mamamalengke muna kami ni Sari. Punta kami sa market. Yan, o. Tana, Sari, punta ka na doon. Yan. Sakay ka na. O, sarado mo ba yan? Yan. Ba, biglang bumaksa ka doon. Sakay. Yan. Sakay kami sa kudak. Yan. Punta kami. Ah, ang init naman eh. Yan. Opo. Diba, hello. Hello. Punta kaming market. Dami market. Yan. Huh? Oh. Kami bananas! Yan. Yan. Init bangko. Init bangko. Oo. Yan. Labo eh. Yan. Punta muna kaming market. Kaswak yan. Ha? Es natang truck yan. Napunta doon. Manalo si Mayor.